Ngangipheka utshwala bantu bami. Ngiqalisa so angiliyalazi uphoko. Uphoko lo. Kwelile ngipheka ngalo utshwala. Ngiqala ngiluthathe ngithele emanzini. Ngathela namuhla kuyatshona kusasa. Kusisa sengikhiphe emanzini. Bese ngilumilisa ngilufake esakeni. Lumila lusesakeni. Lungamila sekuthiwa yimthombo. Sengithatha sesiyachaya. Ngachaya wome sengithatha-ke ilitshe lami sengichola. Kucholwa ngezandla kucholwa ngomtshini. Ngichola ngezandla ngize ngiyengikwanise. Ndawonye selani lempuphu yomumo njengoba ngibona lokuya libhakede elilodwa elilehafu ibhakede leliyana lindawonya lakhonona ukhulu ngagwaqa kuthiwa yikugwaqa xa ngiqalisa ukwenza ukupheka utshwala bami ngigwaqe kuthiwa yihlama kusisa sokuvuka kubilile sengixhwathisa ngedramu phandle eziko khonapha ungaxhwatha sokuthiwa ngumhiqo usuthatha-ke umhiqo lwana suvuthiwe sufake ezintweni ezinjengeditshi ukuthi kuphole kungaze kuphole sengivubela wandawo kuthi edramini edramini lapha labe sengifakile imithombo yewupholo sokuthiwa yikuvubela ngaze ngivubele sokubila ungabila laphana ngizwe ngizwe sokusesayizini yokuthi sokubutshwala sengihluza ngesefa ngihluze insipho leziyana okunganathwa ndawonye sokusala kunjeyana ubutshwala sokuthiwa butshwala khathesi kusuka ukucina kwabo sesithatha-ke sesinatha-ke thina bantu utshwala wona umnqombothi wenza njalo umnqombothi uyabe kukuwe kumbena ufuna uyapheka ufuna ukubiya uthango lwakho uyenza ilimi uyavuma nxa upheka obemali uthengise njengoba kunjeyana kumbe ngikuthengise bayathenga abantu nxa kulobunye okuthiwa ngobomkhuba uyathethela lakho kususa kanjalo pheke khonapho kuze kube butshwala susenze imikhuba yakho eyesintwini ngabo utshwala bona bonobo suka kunjalo kodwa kupheka okufananayo ngalo uphokolololo mina nginguJoyce Moyo ngizalelwe eMtshabezi ngasengisuka-ke ngisiza emendeni la eHili koNkiwane.